Doming, mabali namin. Ay, kunak no gipak ni aklabiit ka lang iti wara. Nagadumot kan tinaibaba at ajak plano nga iwalit iti salas. Awan lakat nga rudan ti masnop nga unaan nga ornusan dito. Nailawan ko mat na winara ita impinipin ni Rosa nita. Dagita nakad ado apagiwarnak. Ibalang ko siguro dagita. Nataptapukan damit kabayag na nakapumpun. Ay. Talaga na banugak. Yinanak malabit. Madamdaman nga ornusak na kita. Ikagumaak na isubli na kita winarak na inorornos ni Rosa. Agunget tulakit di. Iso ti mapatudon na mangisimpa. Mayat man. Uray mabaliktadan kita kami iti barangay. Ket sana nagbaliw ni Domi. Talaga amanugang kulat ta. Yan adaras na nagpakusina. Nagisagana kang iti pagsangwan. Nagsapamat ngamin daro sa kansuping nga nagpaili. Nay. Anyan. Apay dagiti nagabuso na pagiwarnak dito yan tilamisaan ni Doming naglaplap-tap. Kasla na kasagana mo na may basura dagitoy. Nay, uray dita makinilya dita. Madlaw kasla dinan pagan ano. Di na pa'y katinabunganan na kasi tisigur nga raramidin na. Iti no tadamot dayta impasadye apan nakabaro dayta. Dinan osarin dayta makinilya. Makunang antigo daytan. Nangina dagiti antigo no may lakaw. Tadamot dagiti kolektor kadagiti kakasta. Dayta kinrabaw iti nagabso na pagiwarnak. Issue iti natay dayta FBR dayta. So ti headline na. Basak man. Malagip kulakit nga ro di dinatay daytoy may sakadagiti kang ronan al leader anang traidor iti day diapulakay. Nagumada ide anang padpadakas iti day di FM aging ganatay. Idindo ta kapagyan na kanupay. Nagbaligi iti gagam na ngagturay kalpasan na napadisi day di FM. Aging ka nagpresidente itnawayan anang arami diti amin akayat na kadagiti kakadwana. Aging ka nagpasumot iti turay na. Ket idinatay anya ngay piman. Awan manlat makuna anasayat anakasarsaritaan nansa. Pasig adagiti nagdadagas ngay naramin natin nalagip dagiti tao. Ayagyaman ak. Apaw kapudpudutan na. Gun mo ta. Tapi nga ron. Malagpi man dagbasa iti pagiwarnak. Daan nagitan. Ibasurak amin nagitan ta makasalida mo iti balay. Nakitak ngamin da ito headline ditoy. Ano dito aya? Asino ko nam? Dahita nagdakkel aladawan. Ay, di matgayam ex-president Fidel Ramos. Wen. Saan piman anasaya at tinipadpadamag ide kan rimrimwar nga isyo may papankin kwa na idinatay. Wen nga raw.
Lakay mo ito ni dinatay ni ex-President Ramos. 94 nan sa ideng. Yung adar iti nagkunkuna, nga awan naglakayan na. Awan samot na ipadamag na saya at nga naramid na. Ay, anyan piman. Ado tinang hos-hos kakeng kwa na idinatay. Akas metlet di kinaado ide tinang hos-hos kaken FM. Dakkel tinagdumaan day di kinapudno. Una ya. Ato ti palso anay padpadamag. May papan iti day di FM manipod pinadisi day ti poder aging gaanatay. Kastamot idinatay na di FBR. Nagdadakas mo tinakasarsaritaan na. Ano kitaan ka saan apalso no di kat pudno. Isa nakondinar iti ustaw. Wen, tay ko na kon. Dakkel tinagdumaan da. Kaslapay kidin nabalsan iti husto Una niya. Adapay kat birngas na akas la isot ipakalagipan ti tao ken kuana. Boy benta kun kunana pa yun. Ay wen, boy binta kan tabako timbirngas da. Nakapimpiman. Naganap na. Kuna idi, dagiti makasuron maka FM. Daya tinatay, adagiti dakes anaaramid na, ti sinarsarita, ti kaadwa na tao. Madimot ti kasta sasawan da iti padada a tao. Amumatan, dagiti pagkurangan ti adda makita dagitay nalaing nga agsao. Kontra iti padada a tao. Sa bagay, gagangayan ti kasta. At dalat pa pakadilawan ti sino man a tao. Awan nga ro ti perfectaw. Kaskan ex-President Ramos, kunayo ken tatang Adumat nga agpaiso dagiti rimwar amadi a nakasarsaritaan na idinatay. Oy, hangam oray di si bibiyag pa eh. Bir-bir nga sandan iti boy benta. Imanayan anang babalawan da ken kuana dagiti saan anasaya at anaaramid na. Napadakas launay matpiman. Awanan tinakalagip ka dagiti nasaya at mat anaaramidan na. Tay ko na akon, at dalat na madilaw iti tao nga oray pa no aramiden da ito kinamnamaan na apakap na kanti kadwan. Tadda nga ro da ito sana mapmapnag. Wendom, iso ako na tayo laangan agagangay dagitan. Kitaham laangan ni Asyang Ejedaya. Idi nagsakit tay tagibid Asino titimultulong kadakwada? Nagiti karuba na. Ngam ita, Kaapa na amin na nagiti karuba na. iso daytan. Uray no kunam nga adon dagiti na aramidan ni tatang dito'y nagbugsutan. Adulat ta ti maibagada amadi. Kat mabalin akas tantumat, tasikan ti barangay chairman. Tuntuari kagawad supang, mangalak iti meriendam, ibagamlaan kiniinasak ka. Si Kamat kagawad tapwa. Kagawad teri ko namlatakan niya ako. Medyo saan anapintas adenggan ti apelyedo nila kay ko. Di ka man, kasla di mo ay ayatan nila kay mo. Uy, galante ka kagawad tapwa. Agiliblibre ka matito store. Wana, kas kagawad, agparanod tayo mat no adda swerte. Ay, Bigsyat kansa. Agasa, abak mo pa iti congressman agiliblibre. wana kagawad teri. Uray no kanayon nakatirtiraan tunggal meeting tayo, ay kumakit agkadwa talatta. Anya, At dabakirtan kagawad. Mamin anumot lang nga aglabas ang tidwa atawan. Barangay eleksyon tumanan. uwan ay. Mamin ano, matlang aglabas ang tido atawag. Talaga mat. Masurunak. Tapudno ang nagpason a kapitan nila kay Gusteng.
Nikit din duming ti simukat. Di kasla saan matlaan nagsukat ti kapitan. Uwan niya. Madiktaran nila kay gusting ni Dumeng. Dahit na nga raw. Agtutunos tayo kuma. Datayo nga oposisyon. Hmm. Isa masapol nga kay sa tayo. Tapno awanton maaramidan nila kay gusteng. Uwan ay. Nulabsan ti agsaw. Agbuotan nila kay gusteng dito'y nagbugsutan. Isupay la ang ti mapatpaturay. Manipod idi sinukatan nan ni pasado Kapitan Birong. Amay samat idi kabayaganan na kapitan dito'y nagbugsutan. Isaon tinagturay. Uwan niya. Diri-diretso pa ilang amin, idi dagiti kandidato. Awan pa'y idi ti makuna alas term kalpasan ti mamitlo apa nagtakam. Uray idi naglasta. Nakasublimanan. No anya launay ti pag-aayat dagiti mangibutos ken kuana. Saan nga umubra ni Dumeng asim mukat ken kuana ita? Dua taon lang agtakem dayjay. Saan ton ama erelek? Masiguradam. Wen, basta dating puyog tayo. Ay, kasaumkit di dagiti namnamaam ako muntra kadala kay gusting ken Dumeng. Nagtutulag tayo. Anya? Kalpas pa ilat eleksyon. Mabayag pa iti sumaro daw. Ay sus, 2 taon lang. Mamin anumot lang aglabas daytan. O anya, kakadwa. Anyat makunayo. Saan kit den apod no ti imbagak along playing ti kinaturay nila kay gusteng. No yarig iti mapatpatukar ang musika. Ay, una niya. Saan lang aday ta? Nung labsan ti agsao, igamdan ti nagbugsutan. Una ya, kasta kang peso. Kitaan nyo langan Ni bakit suping ti presidente dagiti senyor. Kat ni matrosa ti presidente ti women saan kit den? Sa kapitan itan ni Domeng. Uwan ko na apay nga agkikinita kayo. Nay, apay adi kay sumangbat. Ay na. Anya pa lang amin aga po sumungbat kami nga ikat sinong batam lang arodan nagiti sasawam. Anya? O, saan kiting Da kayo Tiraan dak sakit di Ibagayo Nung saan kayo nga umayon ka dagiti ibagbagak tapnamaw. Di ka nagsao. Yalaan na kami kidin iti merienda. Tanay, mabisin kami. Agsarawan ti buksit na O, saan kiting kakadwa? Ay susrusa, patin na kuma. Ay, nagloko matanday di akagawad tapwat. Man-mano nga agluksaw ni Dumeng. Dumaman na day ta. Ay, makapungtot lakit di. Ay, lakit di Rosa. Sato ko ni Chairman Dumeng, uray no kaano lang pa'y nagtugaw a kapitan. Naanos. No isumot ti makapungtot kun dadaulan. Ay, jakla mo saritaan. Husto ka, kagawad. Pudno ka di matlang ti bagbagam. Amangan mo't no san apudno kot may rubulaang ni Dumeng. Ha? San ko nga ibagbaga at chismosa ka? Narigat ti kasta. Panangisakit ko kin Chairman daytoy, Rosa. Agyaman kami ano kasta, kagawad. Rumbang nga taamaaman ni Dumeng daytoy. Ha? Sigurado nga uray ni tatang numaamuan na kat ngumato ti blood pressure na. Ay, lakit di Rosa. Panagkunak kat naskan la amaamuan ni tatang daytoy. Uwan Rosa. Dak magustuhan ti kasday nga aramidin ni kagawad tapwa. Ayat na lang ang umato. Dadaulan na mo ti pada na natao. Kasta agibaga ka kanya kagawad Terry. Di ka matanagan. Tasaan kanto ang may ramraman.
Makita mo tinasaya at kansaan, Rosa? Nasaya at ano kasta kagawad? Sa bagay, uray di ka agibaga, pasigurado nga dalakit gisabali pa ija na itipon a loyal kada duming kantatang. Anya pa iti sasawan dagiti pada mga oposisyon. Ay, di iramraman nga oposisyon, Rosa. At artista ak lang dagi jay kontrabida. Nay, saan ka kumangagpungtot iti dayta nga ibag ka, Gusteng? Kasta, tinamuak ng kagawad teri. Talaga tirtiraan na kami kinduming di dya kagawad tapok. Isuday tantay ibagbagak iday. Saan kayo ngagtaltalak? Ta ang mga nuday tanti pa kadadaulan ni Duming kas barangay chairman. Lakit dia. Ngem kasta talaga ti politika ang oray ti barangay laeng. Ngem oray no limapay ti kagawad tapwak. Sanda basta abaka ni Duming. Uwan matkit di ah. Nabayag mo't basita nagkagawad ni Duming. Ado ti makamamukeng kwa na. Talaga. Saan la aday ta? Nasingpet ti manugang ta, sanaya. Dinto maupay, dagiti ka barangaya na nangibutos kan ko ana. Ta talaga nga isuti na ikare, asumukat kan ka. Nasaya tadakan kagawad tire. Datalaeng pa ti adda ditoy. Tada na paninala ni Chairman Duming dita outpost. Ay, uwan, Chairman. Ang kasla, da napatag nga ibagayo Kaya't kala kasarita. Umuna-unay agyamo na kiti kinapudnom. Dahil bagam kanyak dagitar aramiden ni kagawad tapak apanang dadal kada kami kenduming. Jakmet kayat dagiti aramidan na. Uray ko mano, pudnumot dagiti ibang pagana. Amu tayo amin daytan. Ket kastoy ti aramidem. Ay, anya dayta kagawad. Kampay di ayunam amin nga ibagbagana. Anya? Agpamarang ka nga umayon king kuana, tapno agtalat king ka. Ket ibagana amin na panggap na. Babaeng dayta, maduktalan tayo dagiti daddo mapay nga aramidon na. Ay, uwan kagawad. Sige, adda kakadwat makatulong kanyak kadagiti ibagayo nga aramidan. Nasaya no kasta. Nga, sigurado ang matalaga kakadwam ti bagbagam ta mga numabulilyaso ka. Sana para kada kami kenduming dayto yan, no digat para iti pagimbagan ti barangay. Masapol la may sardeng dagiti kakasta grupo-grupo ngawan mo't nasayat nga ramida. Uwan! Maartista ak dagijay. Patyan dala unay anapaglanak mo't ang nga oposisyon. Sana dakes nga damako na grupo no nasayat lakid iti panggap da. Gusto ka dita. Isungag ti tinulong tayo. Amang paksyat, kadagiti agar aramid iti san anasaya at dito'y barangay tayo. Ay, agyaman ak ano kasta. Kaya't kadi asawon dayta, talaga akadwada kan kagawad tere. Uwan magkagawad. Big shot dyan negosyante abak up tayo. Mabalin tayo pa ti ag sideline iti negosyo na ano kayat tayo ti makakwarta iti dakkel. Oo? Ay, kasanaw. Aglako tayo. Ano ti ila ko tayo? Shhh! Di mo damagan. Basta aglako tayo. Anya nga tayo in-deliver ko a parcel. Agasam? Nagdakkel ti tangdan ko. Mayat ti sideline ko. Ay, diyak ibagbagan kada tuming kanila kay Kusteng. Nya.
Naalam mo, ti sweldo, may ti sideline ta. Ay, uwan. Nagkaklauna. Instant money, kagawad. Kung nagtumot na maragsakan ka. Imbag, tada ka pala dito'y paradaan. Dayjay tilugan ko. Agkalugan tan nga gawid. Umuna ka. Napayag shopping. Nakagawad gusting kan Charman Doming dagita umasidag. Nagdadamot dito ili. Paili damat. Mayat sakit di kukuyugan nyo, kagawad tapwa, kagawad tire. Ha? Ay, naira na laan nakitak ni kagawad tire dito'y. Nairana, wanlo, nagrana kayo. Sir, dagito imbagami ang kagawad. Ha? Poles. Ala, apa ito kita pulis? Bili ba, kiti kinabalimbing mo, tire. Last yun, ken kagawad tapwa. May tapok kayo. May tapok kaya. Tagay na pa ka rin. Tapos, naturungak mo't ka nang ipakpaknik awara. Doming, mabali namin. Nalipatan yan sa mo ginatang yung alana, nanang. Ay, wen. Nabatik kita kusina yaw. Yakmat na lagi, pwede dinalpas ta nagkapitay malam. Win nga rod, nanang. Kaslapay na iranranaa. Tanaibusan tay all-purpose alana me. Kapadpada day toy, sa balila abrand. Kasta aya. Wen nanang. Tani, nagdakkel ti nakasurat a magic oil. Ana silpon iti all-purpose tay level na. Ay, wen. Mabay, agprito ka aya. Tumangan ti rabi ay, agprito ka pelaan. Di kay pa ng rabi ay. Maturog kami kuman. Agalan mo ni Doming tibukot na. Agure ka. Kaya't mo asawan, pagilot mo dahita. Ay, Di katawaan, nanang. Nagbatad mo ti kunana dito nga all-purpose. Mabali na pagilot, tanyog mo't lang tinagtaudan daytoy. Na-process lang amin. ay, katun nga ta. Ala pa na sa mahilot. Saan mo't nga ta makapadakas? Ta oil mo't la dayta. Wan mga mabasa ditoy. Lana tinyog daytoy nanang. Ngalawanan. Hilot mon kandumay. Nga, magkararag ka, kabayatan ti patang yelot mo, tapno na samay. Alawanan. Sige. Good night, nanang. Love you. Good night, Rosa. Ay, anyan ni nanang. Itaman pa'y anagidda adagos ni Domeng. Ay, talagan sa ama di tibagbagina. Kunana akas lanak-nak tangan. Nakman kitaan. Wan. Ano din na may bagbagam kanina nang itay mawag. Ay, jay ginatang ni nanang apagprito na. Lana nga all-purpose day jay. Ay, sakit katawa. Imbagak nga minamabalin ang pagilo ta all-purpose nga ron. Una niya. Ayan nga rin na dyan. Nadadita Nakaturturog kan sa una yan. Ano siya ay makaturturog ako mata niya. Pagpamasayak ko ba? Papayakas na mabainak mata. Maturog kan? Maturog ta. Awanan.
Maturo kay. Madya talaga. Ay, Anya ti mati. tanganak nga ta. Nagsakit namin ti bukot ko. Kat? Nasakit nga ro. Ay, amangan mo sana ka makaturog iti na ito. Sika? Di saan na makaturog? Ako nagkatawa ka. Saan ka mamati? Saan ka makaturog, Tom? Sika talaga. Anya nga ro dita? Madya talaga. Ay, niya matatikas to. Magan anuak nga tan. Ito lang mapadasak ni kastoy. Ay, anay. Di ka pa ilay baga kahit mo ti agpamasahe. Kumaan ang marabimot tayo. Ureteksak niyam amunitatang amasaysta. Sigurado nga inton bigatan ko na. Iso nga kapilitan nga ipabigat ko na ito. Anay. Lukas ta. Masahista talaga nga agmasmasahe kuma. Ti kayat mo amang masahikan ka. Sige Ano sa nga rin nga ipabigat tayta. Ang mga nakumarapay kundi masahe akitin. Maturog tan. Piliti mo ati maturog. Kinali ko lang ako. Di man lang nangrik na. Rosa, di ka pa yung makaturturog agad. Masakin na ko ma. Jack nga rin ang mutiag masahe. Ang mga nakumarapay dayta. Makapasulot pa. Niamatan. Ay di oray apros mo lang. So, Sige, pasahiyan ka. Di mo sa pulan tayo wonder touch nga ibagbagayo kan tatang Naglalain ka, dagiti masahis tayo kan tatang. Nyaman na ita, wonder touch kas kada masayista ibagbaga mo. Wonder touch? Dito'y agpigirgir di mamasahe. Aging gaakasla agkisiw. Inton kuan mayaten. Nya, ang damat kas taaya. Adang, wonder touch nga ro. Agmagic pa'y Aging bagadagos tinasakit apasat ti bagiti masahyenda. Sige. Paklab ka ta masahyan ka. Mabitlang nga rod. Uray kat adatay magic oil ni nanang dita. Magic oil. Wun. Magic oil. Tamalaksid mabalin a pagprito. Mabalin pa'y a pagmasahe. Anya, San kanya reklamo? Ano kaya't mo ti mamasahe? Uray na mo ka nalalaing dagiti masahis tayo kinitatang ije masad sparlot. Nagsimpakan. alawanan. Awan mo't kati sexy a babaya masayista ije parlora. Sexy a ba yan kan nataralakyan kanday jay. Anya? Di nakman pagkatamaan. Awan mo't malagip mo ni Ezal, siguro beautician. Masayista itan. Tay bakla nagabrod? Uy, nagbalin ang masahista ije abroad. Nagfurgudain. Ta nalawat tinagatang na alaga. Ngam itultuloy nanti kinamasahista na. Talat na nga rod Iso ti bagbagak a sexy a bakla. Anya? Kitamaw. Natay ka no tay damo nga amo na ini. Ha? Saan pa'y kano anabulanan da nga amo na kat natayan. Anya? Natay aminasahe na? Saan ba ta?
Anda ka no sakit day jay. Kumusta mo tan tinasakit na bukod tiratang mayatay? Nakaginawa mo't basit itirabi yata minasahin ni nanang mo. Uray siya. Nagpamasahe akan ni Rosa. Napunuha anak sa amot ni Tilamies. May mayat pa nga tanong dahil tayo talagang agmasmasahe ti mang masahe. Tamuna na iti makun ko na points ang mailot. Ay katun Kumusta na kita amamuyaw, amasahista? Hindi mo agmasmasahe na pa. Ay nujay bakla. Manong agmasahi da jay. Takayat na mutin tiaginan na. Ni Mang Ezal, ti ko na yaw. Awun. Magagat lano magagat da jayon. Ni mo't lakyan. Nagagat no babae tagpamasahe. No bakla nga eh. Mabalin na magagat mo. Gumnudad duma. Adamot sadsadot na. Inakto man kit di agpamasahe. Si kalangaya. Ay duwata. Huwal man rata. Intay to man kit di ag-relax. Nimnon niya ti ko na makat mapantapadasa na yung magic touch massage clinic. Magic Touch Massage Clinic. Wen, amo daro sa kinanang mo dagiti agmas masahi ijay. Wala niya. Mapantayo Adu itan ti agpamasahe. Ken adu mutan ti agmasmasahe. Nauso ti ispa itan. Uwain, si kaman no mapantapadasain. Ay, sige, mapantayo pa ispa. Hanggang itaka din. Katun na. O di, irikap tayo nga na ti opisinahan. Imbag tanadanon kay diti arubayan ti barangay hall tanod ugok. Adda ka pagdamagak. Nakarikop mo ta opisina. Ay, uwan, kapitana. Anya kapitana. Manang kunamlatan. Ay, manang. Nakarikip mo't anasang putakon. Adamat paskil na. Nagdakkel pa'y. Isumot laangan tinadanon ko, nana. Manang. Anya day ta nakasurat. Adda napatag-anapanan ni chairman kunana. Ang mga nagkuyog da kinikagawad gusteng. Nalakat. Anya nga ro ti maramidan no isaradan to'y barangay hall. Napatag nga ta tinapanandaan. Ang mga sandamot lang agbayag, manang. Sige nga ro, dugok. Panawan ka pa'y. Wan, manang. Agis tambayak lang di outpost. Pag-urayak kadakwada. Inimot Rosa ti umawawag dito yung cellphone ko. Hello Rosa, apay. Nanang, napan ka din ni tatang iti barangay hall? Wan, apay ka day. Dumagasak ko may jay, ka napanak na kitsanda. Idagasak ko may ida di merienda da kan domeng. Nakasaramat si barangay hall. Awan day jay. Day, napananda nga ay. Katno ko na nga agmalam ijay. Awan tao ijay. May pakita la sa dot dagiti opisyal ti barangay tayon. Tani, lawas na, nagkasirakit din ti barangay hall. Ay, awan pa ka mo da ijay aya. Abay, paskil da, pakam mo. Nagdakkel pa iti pan nakaisurat na Nakasaritak mat ni tanod ugok, saan na kanon anadanon iday di barangay hall. Basta aya. Tahaw, mamati ka. Nay, apay Rosa. No, nga nakasabit ijay pakam mo. Pambardala na ijayan. Nay, apay, anyat sasawa mo. Ang mga nagbalog dakit na Ay. Kasta ti amok nanang. Sige,
Baliwan tayo itong tagsarita, tagrubata. Ay, papanam nga rod. Wayak dita balayaw. Ay, Sigurado asan asumangpot ni Duming ang mangal daw. ay katunan Sigurado mo't nga raw nga oray ni tatang mo. Saan na sumangpot day jay ta nagkuyog da lakit day. Ay, di mo lakit di mauray mo't tanan ni Duming ang mangal daw dita balayaw. Nagkuyog day, so nga umay ka dito yan. Nagkuyog da gadi ang katugangan. Masurunak manan, Rosa. Sige, umay ka dito yan. Bye. Bye, nanang. Kanyan. Napanan ngay nga rod da gusting kan Dumay. Apaya di man lain text ni gusting mo't no da papananda. Kanuray mo't da dya Dumay. Agal wad da gadya katugang no da ilimlimod da kadakamay. Siyak ni Erico. Expert ang masahista. Mangilot kunak manlangan. All around. Kastaya. Ay, ganyan na pa nagbabagi na pa. Agin mamatsumay. Sa kanti una ka masahian, lolo. Macho kamat basit, lolo. Lolo, kunam kanya. Kaitat mo nga tani apong ko uban nga apong ko itituma nga pong. Kanya. Nagbayag mo ni Duming na pan iti CR. Isuk mati masahin dito. Ako lakayak ka di una yan ay hati pa nagkita maadeng. Medyo lolo. Lakyan dito. Kasanong tama sa sinak. Di ka matagsaon. Apay ngay adag iti ramay ko tikit kitaan. Imbis ako mita ka iti rupak, lolo. Nataura ka niya. Kalkal yun samot na kitaramay mo. Siguro mayat tirik na ti masahiman niya. Uwan Iso na lang ta. Adas sumagmamano nagreklamo. Apay ngay? Bluda ka no. Yay! Nakigtot ka dago sa lolo. Angaw ko lalay jay. Tender tats ti masahit. Agpamasahi agpamasahin sa amot ni Duming. Iso ti umuna amasahiyam. Inayanan mo sila. Nalain kan sa launay ang masahista. Uray anta amin ditan Paglaing ang amin. Adapay libre kudkud All in one kit di all around that. So nga adapay pagpagkaltaktak yan. Gurgurong kadagiti customer ko. Yeah. Iwan na saan? Aprusak sa kunto. Ramas-ramasan ti mas-masal da. Apo, nagmayat mo ti pampamayam. Ang mga mabluak mo ti pampamayam kanya. O anya, masahiyan ka pa'y. Wano, urayan ta jay kaduak ang masahista. Ay iso ti mangituloy amang masahikan ka. Urayan tan. Nilatan katugaan ti masahyan. Siya ti masahyan jay paumaya kaduam. Siksikan sama ti masahista dito yan. Awan mo't langan di urayag. Yuray mo labas itong. Kung laklano adan ket mas masakinan ni katugangak. Kas kanyak, saan sakit di matakayat ni katugangak, ti lakyan ang masahista. San aga po tagwapo ka la, kat napili ka launa yan. Tapna mo, ti kinalakyan ko, ti asat ko. Agraman to'y
Bimuti te pamagay. Uyawan naksama. Saan mo it? Di ka uyaw na rin. Maray awak kit di Ituloy mo na masahiyan ni Domeng. Urayag ikadwa masiksay. Ngam tatang. Urayag may sa masahista. Ading lakyan. Ituloy mo na masahiyan ni Domeng Waing. Sige. Talaga, tinakbat ka amang masahay kan kanya, Lolo Gus. Sige lang. Nung agbabawi kayo ito, no saan kayo kontento iti masahay di kadwa. Urayan niya lahat ng arudan ni Miss D. On the way ako, kunana itay inawaga. Miss D. Miss D. Ay, siksi laki di. Nugasta, dandanen. Ala, isuntun timang masahe kanya. Ay, Domeng. Ituloy mo pamasahe kang guanan, Wayne. Saan? Saan ako nagmasahe? Urayan niya ni Miss D. Hello everybody. Adda akon. Sino na itaabak Ada kan Miss D. Okay. Mabalin mo ti mangrugi. Sika ka na ti mangmasay kadalolo kan ti agin pupugi manugang na. Ay, wow. Ay, kayat kubatan lolo, ayan ti pogi manugang yo. Lugos. Di mag-isipir orayan. Agpamasay kan kadwana. Sumarununtun ni Domeng. Anyay dayta, Miss Day. Mas masahin na kuno aprosan naklaan. Ay di ka nagreklamo. Talaga kasto ti masahek. Tender touch. Di mo pa'y kaya. Diyak marik na ti panang masahim di tabukod ko. Ipigpig sa basid. Salbag, napasubo aksamot ng imon una nagpamasahe. Awan ka di pa ti manugang ka? Awan pa'y. Kuna ni Eriko nga amangan no saan nga agsubli. Payakas la. Sa baliti, panag-ngersem. Ay, hos. Sige, husto na niya masahim. Ala, agbadok. Dayay lang. Di pa naginawaan, tibukot ko. Di kan agreklamo. Aguray ka man. Anya ayati kayat yung masahista. Na kayo nga agkapugangan. Saan nyo kinayat ni Eriko at Humboy? Itatadimtenga. Tender touch pa, dagiti dakulap kadaramramay kung agkam-kamat, kan agtugkitugkik. Di yun at magustuhan. Ano ba talaga? Tomboy o bakla? Nagdadakkel na kita mulagat mo. Awanan kaya't kuka na kayo. Domeng! Ayan mo! Nagtagtagay na pakmanan. Doming, mabali namin. Ni Tatang. Hello, Tatang. Rosa, Aldawan, ayan ni Domeng. Apay at dimot na umayin dito yung barangay hall. Kita dapat tindaran niya seminarin to na alas 9. Ha? Kat no nagsapa na pan nita barangay hall, Tatang. Anya nagsapa? Kat no siya tinasapa ni daw. Anya? Napanan na nga ron, nukas ta nagsapa pimanaw, di ta balayo ako na. Napandita. Awan nga raw.
Sige, nuawan pa umuna ako ni Jelly. Sumarunong taon. Tatang, Sige, ibagam, sumarunong taon. Umuna ka talaga ni Jay. Bye. nay, iniduptan. Apay nga napanan ni Domeng. Awag. Ay awan, saan nga imay dito'y balay ni Dumeng, Rosa? Amangan matnim mo na nandiyo pagseminaran da ken tatang wow. Awan ka no, saan ang nakita ni tatang? Nay, naglukod ti asawa, napanan na nga rudon nga Matantanagan ako nanang. Ang nagapo di ta balayaw. Nasapa nagrubwat. Gusto di ko na ni tatang nga dating daran da seminar. Taiso matipakada na kanya. Nay naglukaw. Sige nanang, awagak man na ni tatang. Alawan, umayak mo di ta balayaw. Tano kas kasano agkuyog ta amang birok ken ni Dumeng. Noon sa dino, tinapnapanan nan. Naglukod ni Dumeng. Napanan na ngay. Oh no. Ada nga tanang bodol-bodol ken kuana. Nay, saan kumat anakit kita ni Chairman Duming itay bigat manang Rosa? Nanyamot ka ni Domeng. Ang mga noim mo na ijailin Inawaga ko ni tatang. Awan napanan na. Kadwa na kumakit amapan makiseminar. Hala, apay ngay. Nagpukaw kit din nakaslasok ni Chairman Dumeng. Nanyamot ang tikas to. Sige, agawid akon. Hello, nanang? Ayan mo na. Rosa, nakarikap mo ti balayaw. Ay, nalipatak matgaya. Manti kinunaya amapan kayo dita balay. Adak dito barangay outpost. Anya? Dita kayo lang. Agawid akon. Orayan dak. Ay, sige nga raw. Bye. Bay nanang. Sige, ugok. Agawid akon. No sumangpot dita barangay hall ni Domeng. Ibagam tawagan nak. Wan manang, di ka madanagan. Ada lang ata nalagip na apapanan. Nalipatan na lang ata timawag. Sapay kumaa. Takas na. Sige, agawid akon. Sige manang. Anyamatan ni Domeng. Anya nga tinapasamak kan kuana. Awan mo, tekso no awag na kanyak kagawad. Naglokon day Jay. Isupay mo ti kapitan nitan. Nagbalog nga ta. Ala, saan mo't nga ta? Ngalaala. Sapay kumatasan nakastang agpaiso. Manakamot ni Chairman Dumeng. Wen, adamat pa nagtalag kuking kuana. Asan ngagbalog ino agarami di ti kalukuan. Ay, kasano da ito yan? Awan mo't pakaamuan. No sa dino ti ayan na. Madanagan laki ti gusto ni Manang Rosan. Ay, wuna. Ay, agsangsangit ti tayan. Ala, Sige, makamu ka pa lang di opisina. No, umay to tay officer of the day. Agore ka. Asino ay tinakatukang ag-duty kumaita. ni kagawad si Muna. Ay, salbag. Daya pa'y sumangka sa dutmet akabarbaro akagawad. San man nga imayain, kat na malamang. Imawag kita'y aldaw. Agsakit ka naman ti buksit di aware na nga po ko na. Ay, salbag gaya. Apay, yaya. Katuan man. Di yung amin maranranaan kat no ag-duty no tadto ma. Kanayo na kadwa na di apo ko na no ag-duty. Pananawa ditoy. Kasta kaya. Nagsangitan di apo ko na tanabasan di sa pinaya katagawid dan. Pinto matag sublen. Aniya? Itugod na diyaw awir na sa... Diag itugod, iti pagsukatan na, no mangsikan na ti sapin na. Kastangag pa iso kagawad. Ay awanan, no kastoy lang. Anyan magpaiso kagawad. Aglalaok sa amat tanti pa kariribukan niya.
Talaga ngaglalaok. Naghapdi ako ni seminar, gapo iti kawan ni Duming. Kat ni, bumalaman awang pay. Sapay di mo't makontak di cellphone na. Ala, nakdapanan na katangag pa isown. Sana ka maturong nanang. Anya, Agtugtugawak lang dito'y salas yo. Urayak ni Dumeng. ay, Rosa. Madantanagan ako na yan kin ni Dumeng. Diyak pa'y amon. Takas na maluksawa kon. Rosa ah. Ang mga no sa bali mo tinapanunot nan. Ang mga no pinanawan na kon. Anya daytan ang mapampanunot mo. No lagi pag tinapasama kita'y bigat. Nakaululi ka nagrumpuat. Sigod aso manauno ko. Mitay bigat. Sana matimtimag. Awan nga ta, puno, apay. Awan ka diti amom, apakariribukan na. Awan mat. Ay, pagdantanagan na tayo talagan. Uray dagiti barangay tanod, sandamot amakaidnan. Ni tatangay. Ay, dajay, dapat di barangay outpost. Mitingan na kano dagiti barangay tanod. Hala, rabi iuna yun, Rosa. Maturog tan. Muna kayo na maturog. Nung makaturturog ako, umayak tulatan ijayan nyo. Hala nga rudan, panahon ka dito sa alas. Ay, talaga, anak maturog ay. Ayan nga tan ni Dumeng. Apay adi nagpagkahata. No, da plano na sa bali apapanan itay bigat. Urayak na dawag na. Basta dito yaklat ta salas na nanang. Yindak dito iso pa. Uray dito yakun amaturog makaturturog ka. Ayan mo, Dumeng. Rosa! Rosa! Agring ka! Agring ka! Anya day chay? Sino ka? Bakit mangbabantay ka niya? Naimbag! Tadi na magmono asino ak! Aswang ka de. Nakabutbutang ka. Damagampay maminsan no asino ak! Taibaga nga awan kurang! Panawan nak. Kabutang ka. Di ka man! Sa dino ti ayan ka. At ka dito'y teritoriyame! Anya teritoryo yu ti bagbagam. Sa dino dito eh. Kasano nga dak dito eh. Inayapan ka! Anya? Diyos ka. Anya kita bakit dito eh. Nakaputbutang tilana. Di ka madanagan! Ada ka ikisidong may! Agbalingkan a prinsesa may! Sino ka? Sa dino ti ayan ko. Isublida kay di balay me. Sapsapolam jay asawang saan aya? Ha? Wan, mapugpukaw ni Dumeng. Amuyo ti ayan na. Inalamay! Lukas na. Ayan na.
Inan ano yun ni Dumeng? Kamadanagan, saan may adinangran? Ngam, no agsukir-sukir, ang mga nutudukan may. Anya? Ay, saan? Hindi yung patayon ti asawag. Tawan basol mi kada kayo na. Sino kayo man? Di kan agsangit. Lumaad ka, no agsangit ka. Di ka madanagan. Alaan mintumat lang ditoy, dagusting kensupeng. Anya? Anya lugar na ito'y? Ipagabguma. Lakay, awan ni Rosa. Saan ko anariingan dito'y salas? Anya, kit mo nakita mata nakaturog di ta sofa. Ita si Mang Petak, iti parbangaon. Awan. Nagpintas pa ti pandakakupinti ulos na dita sopa. O, kita... Ang mga nunagaway. Katapay nga ya di mala nagpakada. Ay siyempre nakaturog ta pa itay nakariingat ta. Awagan man nga raw. Mabiglaan. Tayo silpon kaon. Dayta, nakaparabaw dita tibe. Ay, Ikit di duming kasano dayto yun lakay. Apay di man la umawag mo't no bilang tada napatag napanan na. Aday ta. Na. Dayta man ta cellphone ni Rosa. Dati ta sopa. Ni. Di na intugot tayo silpon na. Dayta gununay. Naglukon ni Rosa. Himanaw, di na intugot ta cellphone na. Malala. Ay. Mapan ko kita ni Jibalay da. Ang mga nagawid kat nalipatan na dahil nga inala. Amumutin, aburido, kinilakay na. Adakan dito'y teritoryo, tiduduuganan nga ari may. Anya? Sa dino ang lugar na ito'y? Pasig, abato ti makita. Nagado ti kasla na igagara na aramid a pagtugawan. Teritoryo mi dito'y. Da kami aburuka, mangmangkik, kas kadagurilya. Anya? Buro ka? Mangmangkek? Ay, diyan kaya dito'y. Pumanawag dito'y. Saan ka makaruwar dito'y? Gananya aga po apumanaw ka dito'y. Agdan dito'y ni Dumeng. Ay, di nakmaadaywan. Anya? Intarayan kan nga. Ada kadagos iti abay ko. Adamat power mi dito'y. Umay ka. Hitaam jay asawam. Madamdamalaan. Adan kun dito'y tatatan kan nanang mau. Anya? Talagang awan ni Manang Rosa, Chairman. Salbag di kastoy. Nagkuyog dangatan ken Dumeng. Aywan gayam. Nakita kon ti cellphone ni Chairman Domeng. Nakakabil iti drawer ti lamisaan na, ti barangay hall. Anya? Low battery, Chairman. Iso saan tayo ang makontak? Ay, awan nga rudain. O, rayagan ano tayo? Saan tayo ang maawagan? Ni. Mawawag ni Suping. Hello, bakit? Gusteng, agawid kan. Ang dalakay dito yung mga ibagbaga nga amuna ti ayang daro sa kandumeng. Anya? Agawid kan darasa ang mga nupanawon na ka. Apay nga men.
Hidip na, di pa'y nagbay. Ay, umay ka ugok. Kadwa anak. Ha? Dada sa mapantay gibalay mi. Ala, maturog kayo. Ugok. Ay, narinig ka ni Nanam Sufing. Sino tayo ti barbasan alakay? Amang paturog ka na tayo. Chairman, ay, kagawad. Saan sa agagangay a tao? Saan sa paikit di a tao? Masirip ko ti pisang apasat ti maskarana. Sa bali ti rupa na. Anya? Saan a tao dahi ta? Kayo. Bueno, tudukan kayo. Iti tudok ti barbecue. Oh. Maturog kami? Sino dito? Sino ka simbang pat dito balay mi? Dapat turugan na kami din. Ti amoyo. Akas ka kayo. Anya? Sino ka nga raw? Asidaglaeng ti lubong. Nga ito rayak. Di talaeng. Wala. Maturog kayo. Tapno. Saan kayo ang matalimo daw iti biyahe? Ipanaw na kami? Ay saan? Ay, saan ang mabalin? Oray, dodooran akol. Agorilya. Saan dakakabaulan? Lumakaungitak. Kabalandak nga ta. Awan basol miking ka, gorilya. Ang mga nusikatin nang ipanaw kada duming kan rusa. Exactly. Wala. Maturog kayon. Ay, saan kami ang maturog? Ay, bangon ugok. Itarayan taday ta, gorilya. Di kayo magawa. Apay, di kaya't ti sumurot. Kada duming kan rosa. Anya? Ay, apay, sa dinutayan da. Di jay, may katlo, alubong. Anya day jay. Nagtagtagay na pakat. Ada kami kampay idi kan doming. Idi may katlo alubong. Doming, mabali namin. Nanang, ang mga no taga nagbugsutan mo tanti sumaruno ama imasayag diti po niraryata yaw. Day, pag kunamot iti kasta rosa, ada aya maatap adandanin matay. Nakaro ka nun ti sakit ni ama uyong. Ay woyn. Nalipatak mo di kalakayan akabaranggayan. Ay, wanan niya. Isunti kalakayan. Natay di COVID dagitay kabadtungalan nan. Woyn, kat mas daawak. Isupay aman na ba ko ti kapautan iti biyag kadakwada nga kakaedad. Balik, tanyag paisaw. Ang adamot uyak na. Saan sapay nga agim imbag nga uyak day chay? Ti kunam. Ngati kayat yung asawan nanang. Saan sa talaga nga uyak day jay no di kat nakairuaman ng ti agoy uyak nga oray saan mo't nga agoy uyak.
Kasano dayta? Agoy uyak nga oray saan mat nga agoy uyak. Ay, di kayat ko asawan, agin uuyak. Ngam pudpud no mat nga uyak day panaguyak na no kwa. Sa bagay, Impanday di ospital. Impa-check up di apo ko na. nalakit na saya at baring ibalakad da ijay nga isardeng nan ti panagtabtaba ako na. Amukit, ada ijay panagtabtaba ako na ti bakagapo no apa edi agim imbag ti uyek na. Mun nga taa. Masigurado krusa. Ibagadan ijay ospital nga isardeng nan ti agtabako. Natungpalan na Kat no ibagbaga na apon ti biyag na ti panagtaba ko na. Ay, day talaeng Saan aman anaw da di alakay? Kat day ti problema di anak na, kasta mo dari apo ko na. Masiksikuran da unay kankwanan. Kat ko na di apo ko na anak karo kanon ti sakit na. Isu nga amangan no isun ti sumaro no ama ay masayag di ti ponirarya. Kunak mamakan unak asumangpat ng ni Domeng. Awan pa'y matlagayan. Nabanuga kiti nagmalam iti punerarya. Basta sa anak pa'y kita mabisin nga ore sa anak magmerienda. Nata ito yan. Slakit kundi maturog. Sa anak pa'y mata nakaloto iti pangrabyan mi kan Domeng. Ni Domeng. Hello? Kasta, Dom? Ni, kunaklo no may isa lang aldaw mo din, ha? Kasta aya? Isu, ha? Sige, awagak ni nanang, no kayat na ti umay umyan dito'y balay. Awan mo't problema nga, ora awan kadwak dito'y. Awagak ni nanang. Sige. Bye, Dom. Oray sa anak ko nga agluto, tasan mo't kem ang makasangpat ni Domeng. Nadamdaman nga awagak ni nanang. Yan na naklabit dito yung sofa. Solo plate ka din na oras. Tutulong ka talaga. Madamdaman nga wagak ni nanang. Tamok no kayat na ti umay dito yung balay. Maistrikto ang dagiti store ko na ablakay. Wen, may patungpal ti no smoking a paglintigan. May paritag sigarilyo. Maparitam kat amin a taon, kat pagragsakan dati ag sigarilyo. Awan tumot nga tauna yan tag sigarilyo. Naawanan taglako ka dagiti store. Naglaka. Mapadagumatang ili Dagitay lang at tatalagamot aman ni garilyo dagitan. Sa nabalin basta awan naglakaw. Sa bagay, nanginan samot at talagan ti sigarilyo. Talaga ananginan. Ngamawan sa tinangina kadagiti man ni garilyo. Ay, banag. Apag ganansiyaan mo't itidakkel dagiti aglaklakaw. Tauray nakangingina at dalat tabot gumatang iti ila ako na. Awan to taglako. Pa-inspect minto dagiti store. Ala, kitaan nyo't pagsayaatan dagiti kabaranggayan. Tani,
Kumarkaron sa sakit ni kakauyong. Man na ba ako dayjay kat sipon pay. Ngem bilibak mo titiday jay apadala kay. Man ni karilyo. Ay, man na ba ako kunak kuma. Ngem kapautan mo titibiyag. Saan mo't asigarilyo no di kat dinubla binulong ti tabako ti sususupin na. Ay, ngem kasla sigarilyo mo't laday jayin da. Tabako mo't lang dagiti sigarilyo. Ay, wan matkit di Napaot at talaga tibiyag ni kakauyong. Dakkel ngamin dagiti lapayag na. Dakkel kunak kumahe. Kunada ngamin, ano na dakkel ti lapayag ti tao. Napaot ka no ti biyag na. Ay, siguro. Kaslag pa'y sumat saan na ya. Kita amanday di kakaibang. Siyam apulo kat siyam na idinatay. Kanuran ni kakatalin. Nagdadakkel dagiti lapayag na no bintay sa isnan. Ay, huwag nga raw do. Ay, malagi kulakit nga rod mo't day di abakit. Sumagmamanulang aldaw ti mapalabasan kat agsang gasot na kuman. Ay, huwag. Dinalakit na uray na nagsiglot isang gasot at tawon na sakbay anagsatan. Ay, kat. Gasat namot nga tan. Ngaman yan ay ang agpaiso. Masaya nga dagiti anak kan apu ko na iya reward na kumaasa nga gasot aribo a pesos. Talaga kasta. Anya nga rod. Nurasan ti tao ti matay. Awan makaigawi. Anyamot tan Rosa. Idi nila kay Monte Kapitan. Dila kumpurmi mo ti pakibibiyangan na nagiti opisyal ti barangay. Nay, ape kasta ti ko naman ang ika. Wen tadi mat agla ko ni gayeng iti sigarilyon. San abali da inasak ken banay. Talaga mat asanda nga aglakla ko iti sigarilyo. Awan permit da. Ngem ni gayeng. Sayang mo jay permit na. Pinakibiyangan mo dalakay mo dagiti laklako na. Manang ika, pagimbagan niyo matlaan. Ay, matayak na awan susupo ka sigarilyo. Ngunti ko na daduming. Maparitan da kami nga agsigarilyo. Ay, nagadoala ko, ili. Anya? Ibagayo nga taasukira. Awan makaiparit kanya kiti pagragsaka. Kwartada ayat igat-gatang ko. Tangken ulo kita dia nga ika Awan matlat nagdumaan dan kan amang na lakay uyong. Nagamaanda talagan. Iso ti buridak aputot ni ama uyong. Kat iso mo tinakatawid ama nagsusop. Managtabako kunam. Ay uwan, managtabakaw. Managsigarilyo. Iso mo nga iso dayta nanang. Uwan matkit di Naimbagman. Tian niya, tatang. Ay, imbagman. Naidagas kayo mat dito po nirarya. Wen, ket makitak na kiti nagdadakkel ng paskilyo. No smoking. Aywan. Day tagayam tinakita yaw. Wen, sigod nga wanda kita makita iti diding. Kasano katunggal adama imasayag. Aga simbuyok ti sigarilyo dagiti manigarilyo dito'y labi. Ay kuha. Mayat dayta. Nuadaman dagitay ag sigarilyo. Mapanda di talikod. Ayun makita dalatan dagitay sunal. Agpaknida di talikod no kwan. Rebeng na laeng bukudan da alang ti asok ti sigarilyo da. Awanan ti agat sigarilyo ama ipasabat no sumrag kayo dito'y labi. Nasaya at launay. Awan nakamasayag.
Ngay awan, tatang. Ay tabtabon day tayo nalamayan iti 5 aldaw. Una ta, da nakita kita nga, agtutungtong di tarwar. Nay, kunak do pimana, wadada pa'y lagayam. Ani nanang mau. Ay adan say J. Morgue. Kinunana nga day baga na kinimang tikoy abal samador. Mapantay langan mga aldaw, iya karinderya ni Kumari Mila. Sa anak pa'y nga gawid. Jak pa'y mat nalpas, di gagara kaya munisipyo. Sige urayan tayo ni nanang. Niya mo yung, dito nakamas nga ditayan tilalaktawan da. Anya na payubyog na. Talaga sulpeng ba't dito alakay. Nikot, nag-uyak lang araw din. Di na pa'y lakad isardeng tiyag susop. Payman. Kakauyong. Kakauyong. Nakaroon sa unay tawik mo. Ay, kwa. Isardeng mo nga minin day pa nagbayubyog mo. Kung nagtumata ka, gustay. Siyak mo ta talaga. Anya di kinunam. Dilawa masama to panagtabakaw. Ata uyag ka lang aruden nga uyag ngam. Sige pa ilang di pa nagsusup mo. Bibiyang yung ay. Dito ti Pontipiyag ka. Kasta kayam. Mabaling kayo mapuntibiyag dito tabaka. Agas ko na ito. Nagtingko ya ti edad ko. Ngaw 80. No di ka po dito panagtabaka. Inak pakibiyaga. Anya nga. Kalengkan. Di ka. Saan mo ta? Sikat ti kapitan. Anya. Agpada kayo lang agkatugangan na mandakibang. Anya. Amaum. Dinantanak di manugang baw. Akas matlakin ka nga ginlalaing. Ibaga nakidin nga umat atid dagpay ka no pibiyag ka. No isardeng kon ti agtabakaw. At dento ka no gunggunak asang agasot aribo apisaws intun matayak. No abutak itawan ko asang agasaw. Unmet. At dayte ti gobyerno. Anula amen. Apay. Pag numarakto pa yayan ito sa gagasot aribo apisaws no matayakan. Salit pailaan. Nagigay apaw kapasig asukir ati maranaw. Iswasanan. Sa balimot na ito alakay. Paidam. Anya jay kinunamlakay. Apa ini kakauyaw? Uray lagbak kog ti bagina. Adandan ni may pasubsob itirigat na nga guyek. Aniyan? Ginundawayak met alinibas ti agrongrungarong iti upit na anak kasupot apinades. Di na pulos na dlaw. Mga numaulaw iti panangsapsapol na. No di na nakabawan. Kitno siyak ti atapon na nangala. Umay siguro di balay. No, mapanak sa pulay niya barangay hall. Nalpas sa lakay na ulaw at ingat aldaw. Ay, gayeng! Gayeng! Ay, lakwan-lakman! Gayeng! Ay, naglukaw. Numunat sa sumbrumanan. Ay, naimbagla ko ba no at nasuso pagkaagas ka. Kitawanan.
Gayang! Gayang! Salbag. Lakwan nak man iti susupag. Lakwan nak iti sigarilyaw. Ala, kilkilin kayo lang arod, mamong. Tay agas kaon. Ikan nakit na di ba't lamay baganan dito salit ngawiyak. Kaputawan magatang yun na pinadis, sigarilyaw. Mano akahati gatangan nyo, apaw? Ay, ure talulay. Kunak, tupay. Awan mutan ti talo kahaala ko. Mataray nga men, iso na ibusan. Alam na. Lakwan na kaon, tagawin na kaon. Sige, lakwan kayo nga may salangay stick, ha? Awan ti kinaha. Sana balay no adan to pala ko minto agsubli. At nalata ilam-lamang ko, apo. Para ka na kayo. Dahito yun, may salangay stick, ha? Ay, mayat. Ay, tapos purong manbasang. Makasigsigarilyo ako na yan. Ala, may parit ag sigarilyo dito sa angot istor ko, apong uyong. Ay, ano lamin? Ay, mapabaso lang, napalubusan kayo ag sigarilyo dito. Ay, tapos purong maroon na. Naganulak na sasawa mo na yan. O sige, kan kayo tipos puro, ngam umadayo kayo dito istor ko, ag sigarilyo kayo dito adayo. May parit dito, eh. Naganulak nga mo na. Mati tapos puro markat makasigsigarilyo ako. Nalpasan, ama uyong. Anya nalpasan kagawad. Sino ka kagawad itayan? Kagawad ulap, ama. Nay, agoy uyok kay lang arudan. Kasta unay pailat pa nagsusupyo dita sigarilyo. Baanan waya? Sardin yun, ti agsigsigarilyo. No, agbiag kayo pa, ti napaot, ama. Buang, tibiyag ko na ito yan. Apay aya apog sa atin nyo, ti angas ko adi na oras. Anya? Nay, da kami paila ang tidakas, ama? Ahaw, di ka man kagawad ulap. Naulap ti panawan. So, di ka kundi turay. Awan pa ka inaigan, ti apelyido kiti panawan ama uyong. Ne, talaga gaya masaan kayo ama anawa? Di ka man. Balay ko na ito yan. Ano ba yan ka na ito pagbasak-basakam kagawad? Ha? Ila kaya ko. Hanggang sa anak nga agkabaw. Ay, ambak pala ang tiararamit. Ala. Kaslaawanan ti imbagak ama uyong. Agan anad kayo nga rod. Kasta? Wun nga rod. Agin lalaingak ka no. Talaga ang makaungat. Awan ka no, ti pakibiyangan tayo. Awan karbangan tayo asumreklatan iti inaladan ti balayda. Mangkarkarit no kasta. Dayta timbaga na. So panag ko na. Saan ama anawa day jayan? Kasta gayam ti bagbagana payman. Siya ti mang disiplina di pada kalakay. Makaamu kayo. Tano da kami kada chairman domeng. Ay, awan san ti denggen na. Agin lalaing kami kano. Kasta ti bagbagana. Agasam. Kinuna na pay, asaan mi kano amaabot tikas iti edad na. Angam no ag tabako, wano ag sigarilyo kami kano. Ang mga no maabot mi pay, ti edad asa nga gasaut.
Aniya, pilosopo pa San amaabak iti rin nasunan kagawad. Iso nga, awan day jayan. Nakarikap mo't day tabalay na. Amangan no napan ije balay da ikka nga anak na. Anya kumatarabinin na ijay ket kaguranan samot na putot na. Agapo tayo lata nungay matmaturog. Sa bagay. Kakauyong! Matmaturog ka kaday! Umay kami man! Awan sa dita. Kakauyong! Adda ka! Nakaturog ka! Na. Ay, Adda dita. Awan ka no. luko alakay. Umay ka. Kaslag kakapsot. Kitaan ka. Anyat aramidon tayo. Sumrek talatan di tabalay na. Umay kami, kaka! Salbag kayo. Sino kayo adorso ka? Sumaraglat na nito yung balay ikaw. Kagawad, simrap kayo matlatan. Adda ka matlagay. Am dito, isika, ika. Apaya di ka man lasimong bat. Agangkit ni amang ko. Nakapsutan. Amang ano, ipatay na kanon. Aniya. Ay. La. Uray la ikukut nandita idda na tinakara pa naguyok na. Basta't ikinarigat nan nga ko yun. Nakaasimot ni amang ko. Salbag kay ka. Tayagas ko nagay. Ay, awanan amang. Anya ti agas nang ibagbagan ha. Ikam nga minan nakasimot. Ay na pagagasimon. Sigarilyan? Pag sigarilwak ka di pa'y? Nakita na nga, pa'y payubiyubak itay. Suado maudawat. Akas na kanaw. Agangkit lang nga rudin. Matmatay ni ti kauuyek. Ag sigarilyo pa ilaan. Agas na kanaw, kagawat. Agas. Ay, natagtagainap kumatan ni Ama Uyong. Matmatay ka di ngagpay son?